Berenang bareng ke situ, sepi kan, mana panas ya. Luar biasa kali kau ke sana. Ska. Bukan corona. Ngonten, ngonten. Mas tu. Mas tu. Main apo? Main apo? Game apo itu? Kereta api. Iya. Lama lagi, banyak ni. Gerakkan ke mama kau, Kak. Ini makanlah. Makanlah, keras. Tak lemak dah, lajulah. Gerak mama ni. Iya. Ditambahlah Edi lagi. Udah, udah. Ini Tina lah. Panggil ke sama mama tadi. Keras ni kalau besok. Panggil ke mama tadi. Itu. Op, mau apo? Mau adek, mau minum? Momoy. Halo. Adek di mano adek, Moy? Tempat siapo ni adek? Boneka apo tu? Cumi-cumi ya? Boneka cumi-cumi ya? Sama warnanya sama baju adek ya? Sama warnanya ya? Warna biru ya? Adek masih sariawan ya? Kasian. Kasian yo sariawannyo. Ngantuk adek. Adek ngantuk adek ya? Hah? Bobok adek ya? Oh, ngantuk. Ngantuk adek kira. Iya.